Аҿар аԥсуа бызшәа рыздырӡом, ахәыҷбаҳчақәа ашколқәа рҿы иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа аԥсуа бызшәа рызҵаӡом. Аҵаразы иҟоу аметодика рҿыцтәуп, абас ҳаҳауеит лассы-лассы. Жәаҳәарада, ахатәы бызшәа ахәыҷы иахьиҵо аҭаацәа рҿы ауп, аха ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы абызшәа рҵараҿы ихадароу ароль ааннакылоит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра абызшәа арҿиараҿы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит, убарҭ ируакуп онлайн-диктантқәа. Уажәааигәа имҩаԥысыз аҿы 74-ҩык аҵаҩцәа алкаахеит. Уи адагьы аминистрраҿы абар шықәсык ҵуеит аусеилыргара аԥсышәала еиҭагоижьҭеи. Абарҭқәа инарываргыланы иҿыцны иҭыжьуп арҵагатә шәҟәқәеи аусутә тетрадқәеи. Аусуратә тетрадь «Ҳазну адунеи» ахԥатәи акласс азы ҿыц иҭҳажьуеит. Нас актәи акласс азы аусуратә тетрадь аԥсуа литературазы, аҩбатәи акласс азы ҳазыԥшуп уажәы, ари амчыбжь иалагӡаны иаҳзаауеит атипографиа антәи арҵага шәҟәы ҿыц иҭыжьу, ҿыц еиқәыршәу, аметодика ҿыц ала, Ада Алықьса-иԥҳа Кәарҷелиа авторс дамоуп. Насгьы аԥсуа бызшәа 10-тәи, 11-тәи классқәа рзы ҿыц иҭҳажьуеит арҵага шәҟәы. Иахьа аԥсуа школқәа рклассқәа рҿы абызшәа бзианы издыруеи иззымдыруеи ахәыҷқәа еиладыртәоит. Ари арҵаҩы изы даара иџьабаауп. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа игәы иаанагоит, аҳәаанырцәтәи, иаҳҳәап, Ҭырқәтәыла иҟоу аметодика ҳхы иаҳархәар, ахәыҷы иаҳа ибзианы абызшәа идыруа дҟалоит ҳәа. Ҭырқәтәыла ԥышәа рзеиҭасҳәап, уа ҩыџьа арҵаҩцәа рымоуп. Абызшәа, ҭырқә бызшәа здыруа, англыз бызшәа здыруа. Убас ауаҩы ахаҭа аилатәара аурок анымҩаԥысуа, ахәыҷы идыруеит, абри арҵаҩы ҭырқәшәада уаҳагьы акгьы издырӡом, ҭырқәшәала диацәажәоит. Абри арҵаҩы англыз бызшәоуп идыруа. Ахәыҷбаҳча даналго, ҩ-бызшәак ахьхьаҳәа идыруеит. Англыз бызшәеи, ихатә бызшәеи аҭырқәшәеи иҟараны идыруеит. Убри азнеишьа ҳаргьы иалаҳгалар ҳҭахуп, аха уигьы арҵаҩы илафахәы шәатәхоит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра абызшәа рҿиаразы апрограммақәа рзы шықәсыктәи абиуџьет 15 миллион шьақәнаргылоит. Ари ахарџь ала иахьа иҭыҵуеит арҵагатә шәҟәқәа, атетрадқәа, еиқәыршәаны ишьҭоуп фҩаӡарак рыла еиқәыршәоу атестқәа. Иара убасгьы аус адырулоит рсаит. Аԥсышәала еиуеиԥшым арубрикақәа ықәдыргылоит. Инал Габлиа игәаанагарала, ари ахарџь зегьы ирызхоит узҳәом, аха хәыда-ԥсада иҟауҵашагьы рацәоуп. Иаҳҳәап, онлайн-диктантқәа ихәыда-ԥсадоуп, алҵшәақәагьы аадырԥшуеит, иҳәеит аминистр. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы абызшәа рҿиаразы аԥхьа ианаԥырҵаз, 2005 шықәсазы ихазфондны иҟан. Анаҩс еилакхаз иахьа иусбарҭаны иалалеит аҵара аминистрра. Аиҭагақәа, акыдҩылақәа, амультфильмқәа, ашәҟәқәа рҭыжьра уҳәа ирацәоуп имҩаԥнагахьоу аусқәа. Аха иахьа хаҭала аусбарҭа аспециалистцәеи аминистрреи ҳазнеишьақәа еиқәшәом, рҳәоит аусбарҭа ахаҭарнакцәа. 30 шәҟәы инареиҳаны аҭыжьра иазырхианы иҳамоуп. 30 шәҟәы 500 бӷьыц ицоуп, 300 бӷьыц ицоуп. Ари ақьаад ҳамаӡам ҳара аҭыгара азыҳәан. Маиа Мҷыԥҳа аенциклопедиа даҿуп аҩбатәи ахәҭа, уигьы аҭыжьра азырхиара. Иара убас Диана Шамԥҳа авидеоурокқәа роума. Даараӡа ирацәоуп аматериал иҳамоу. Абар хышықәса иреиҳауп Аҟәа иаартуижьҭеи аԥсуа бызшәа арҿиаразы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд, еиҿкааҩыс дамоуп Леуан Миқаа. Арахь иныҟәоит ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа, абызшәа рҵараҿы рхатәы методика рымоуп, уи хҩаӡарак рыла ишьақәгылоуп. Ара ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵоит хәмарра ҳасабла. Ахәыҷқәа рзы иҟоуп акласс аҿы аус зларуша ашәҟәы, нас еиуеиԥшым абри анапҟазара азыҳәан рхы иадырхәаша ашәҟәы, аусуга шәҟәы иахьҭыхуа, игәылаԥырҟо асахьақәа зну. Насгьы иҳамоуп арҵаҩы аус злаиуша абри аурок аҟны иара дызхыԥшылаша арҵаҩы изы ашәҟәы. Ашәҟәы еиқәыршәоуп, нас ахәыҷқәа ирзааигәоу, абри рыԥсҭазаара иадҳәалоу ахҭысқәа рыла уа иҟоуп ашәақәа, насгьы авидеонҵамҭақәа, амультфильмқәа. Абри дара идҳарҵо ажәабжь, иаҳҳәап, хҭыск, убри иадҳәалоу амультфильм дҳарбоит. Аԥсуа бызшәа амш азы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа ари аус аҿы зџьабаа рацәоу арҵаҩцәа ирыдиныҳәалеит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аԥсуа бызшәа дзырҵо арҵаҩцәа, урҭгьы раԥхьа инаргыланы ирыдысныҳәалоит, абызшәа шәырҿиоит, абызшәа дшәырҵоит ҳара ҳхәыҷқәа, ҳауаажәлар, шәара шәыбзоураны абызшәагьы аԥеиԥш амоуп. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҭаацәа, зхәыҷқәа ашкол ахь иназго абызшәа дырны, Уигьы ҳа ҳзы даара ицхыраара дууп. Аԥсуа бызшәа ахьыҟам амилаҭ зыҟалом, иҟалап ари иаҵанакуа иҵауланы иазымхәыцуа маҷҩымзаргьы. Аха иҟоуп уи еилкааны изцарц зҭахугьы. Ирҭахуп ацхыраара, агәаанагара ыҟоуп зҽызыԥсахыз аамҭазы ахәыҷқәа ирҵоу абызшәа аметодика ырмариатәуп ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.